Tini ti pramota borohoya, sini doro musa susak capai di himpo poro rihoya, ane hamdo mani, hoi tang kelai potong tu, ti pramota masaka masanai, ti pramota thuike thuinai, abone ang ani je jotobe shanti sampriti kau khuk sala sengjang nai hiye, ang mani kheye, tiniyo ti pramota samile hoye. Kono hambai tiniyo je social media no te bises kheye ti pramota ni warriors sokno tamni baga hingke chung tini aro STH family we chung 46 family te 162 voters chung aro BJP no chung sigangboro BJP CPM khlailai abono borong ni je protishruti rimani kok rimani abo chung tabo 5 বছর thanga tebo সরকার ফাইকা aboni phasingo bo chini kami elakao chini kuno develop kori chini sugya rongna tini takuk masa tongo bo tini kaisa nok bayoi bini nukhuni borok dera bajak amtero kobangma request khaijak amoni phasingbo subajak mung kuno kori aboni bagai chung tini jara chung phainai rok bobagrana hamjagoi bobagrani khairukmana chung nugoi chung tini joto thansa khaioi tipramotha chung yagrom la phekya buskango bosung joto thansa khai no bin loge tongnai